Il me plaît aujourd'hui d'imaginer un peu ma prochaine demeure, ma maison du futur. Je l'orienterai du mieux que je le peux. Je la vois sans rideau et je la vois sans mur. La grandeur intérieure n'aurait pas d'importance, pourvu qu'on y respire la tendresse, la douceur, le désir éternel d'y vivre sans souffrance, et le plaisir divin des joies pleines de chaleur. Plutôt à la montagne pour être plus près du ciel, avec comme voisins quelques aigles royaux qui s'envoleraient du toit fuyant vers le soleil pour mieux voir les nuages qui passent tout là-haut. Les murs seraient de verre pour qu'on puisse voir dehors. Et pour ne rien rater du spectacle divin, il n'y aurait pas de porte, pas de clé, ni de serrure en or. Pour un bonheur parfait, présent tous les matins, vous viendrez visiter ma maison du bonheur. Soupir d'admiration, entouré de musique, viendrait pour égayer toute la maisonnée, enrobée des frissons des natures angéliques qui frôleraient nos âmes à jamais pardonnées. La lune et le soleil pour le jour et la nuit apparaîtraient ensemble pour réjouir les cœurs. Et aux ailes des anges qui s'ébattraient sans bruit sous l'arc-en-ciel en fleurs s'égayeraient les heures. Dans les anciens tiroirs, des commodes en sapin, près des vieilles armoires aux sentiments rangés, quelques livres d'histoire qui finissent tous bien. Pas un seul écran plat ne viendrait déranger. Des vêtements disposés pour le fil des saisons, posés aux étagères en toute discrétion, seraient toujours offerts et à disposition pour pouvoir profiter des moindres occasions. Vous viendrez visiter ma maison du bonheur. Les marches de l'escalier qui monteraient au grenier en forme de lettres grecques ou de cercles dorés feraient danser nos pieds comme des tremplins posés, laissant cette impression de parfois s'envoler. Le vent ensemencerait dans le grand jardin vert de petites graines des champs et des bouquets de roses, de bruyères en fleurs et de longues fougères. Elles danseraient ensemble pour la reine des proses. Il y aurait un banc pour les grands romantiques, sans aucune lassitude ni arrière-pensée,
des couples amoureux écouteraient la musique, assis dans le jardin, sous les tilleuls cachés. Dans le patio central s'échangeraient des silences et des clins d'œil joyeux remplis de connivence. Car l'autre saurait d'avance ce que son conjoint pense, ce qui simplifierait les moindres interférences. Vous viendrez visiter ma maison du bonheur. Des poèmes d'amour se balanceraient aux branches d'un chêne millénaire qui serait arbre de vie. Saint Joseph protecteur passerait les dimanches sans jamais de reproches, sans pleurs, ni larmes, ni cris. Aucune humiliation ne viendrait perturber les moments de silence qu'on pourrait réserver. Tout serait beau et bon, tout serait partagé. On ne pourrait penser qu'à vivre et qu'à s'aimer. Les mots couleraient du cœur comme des murmures venus d'un ruisseau bondissant sur les roches moussues. Chacun des invités serait le bienvenu, et à tous les instants pourrait venir Jésus à l'entrée du jardin. Marie resplendissante illuminerait la plaine jusqu'au fond des vallées. Les cimes des forêts sous l'aube renaissante piqueraient l'horizon au bord de nos vallées. Vous viendrez visiter ma maison du bonheur. Une légère brise soufflerait en douceur, et tout en permanence viendrait rafraîchir l'air. Les fleurs de nos allées changeraient de couleur en fonction des journées et sans faire de mystère. Nous n'aurions pas besoin de vivre en s'assurant. Il n'y aurait rien à voler, ni même rien à prendre, rien à accaparer, aucun objet tentant, sauf un trésor mystique qui ne pourrait pas se vendre. Et nous embellirions de rire et de sourire chaque jour que Dieu ferait en cadeau permanent, comme l'orfèvre pose autour d'un gros saphir son cerclage d'émeraudes, d'or et de diamants. Il me plaît aujourd'hui d'imaginer un peu ma prochaine demeure, ma maison du futur. Je l'orienterai du mieux que je le peux. Je la vois sans rideau et je la vois sans mur. Viendrez-vous visiter ma maison du bonheur? Viendrez-vous visiter ma maison du bonheur?